Romte bung 8. Kha a hinna. Huaiziakin tun ah zaw Khrist Jesu a omte adingin siamlouh tansakna himhim a om ta kei hi. Khrist Jesu a hinna kha dan in khelhna leh sihna dan a kipan hon suaktasak ngal a, sa ziaka dan a hatlouh a, a hihtheih vuallouh Pathian in amah Tapa ngei khelhna sa gilou bang pu in khelhna thoihna dinga hon sawi in, sa a khelhna om tuh siamlouh a tangsak ta. Sa dan zuilou a kha dan zui zote eimah a dan in a ngiat diktatna tangtun a a om theihna dingin, sa dan a omten salam hilh thilte a lunggulh nak ua, kha dan a omten bel khalam thilte a lunggulh nak uhi. Sa thil deih hua zaw sa hi sihna ahi ngal a, kha thil deih bel hinna leh khamuanna ahi. Sa deihdan zaw Pathian douna ahih ziakin huai Pathian dan a a om ngal kei a, om leng a om thei kei him ahi. Huchiin sa a omten Pathian a kipaksak thei kei uhi. Himahleh Pathian kha noumau a om taktak leh sa a om na hi kei ua, kha a om na hi zaw uhi. Himahleh kuapeuh Khrist kha neilou zaw amah a ahi kei. Khrist kha noumau a a om ngal leh khelhna ziakin pumpi a si ahi, kha bel dikna ziakin a hing ahi. Himahleh misi laka kipan Toupa, kipan Jesu kaithou nawnpa kha noumau a a om leh misi laka kipan Khrist Jesu kaithou nawnpa noumau a om ama kha pansan in na pumpi si theite uh a hihhing sam ding hi. Huaiziakin unaute aw, bat i nei, sa dan a om dingin sa laka bel ahi kei, sa dan a na om uleh na si mahmah ding uh, himahleh pumpi thilhihte kha a na hihlup zel uleh bel na hing ding uhi. Pathian kha pi a om peuhmahte zaw Pathian tate ahi ngal ua, lau a om nawn dingin bawi hihna kha tang na hi ngal kei ua, himahleh ta hihna kha na tang ua, Abba Pa, chiin i kikou hi. Khamuanna, kha mahmah in eimah kha toh Pathian tate i hi chih hon theisak hi. Huan tate i hih leh gouluahpihte i hi uhi. Pathian gouluahte, Khrist luahpihte i hi ua, a kianga pahtawi a i om sam theihna dinga amah i thuakpih taktak nak leh thupina hong lang ding. Tulel a thuaknate den chiang a i tung a thupina hihlat a om ding toh tehpih tham in i sep kei hi. Thilsiam tengteng in lamen tak mahmah in Pathian tate hong latna a ngak leh amah, a ngaklah mahmah uhi. Thilsiam tengteng thil thulimlou thuthu a omsak in i om ta uh, a ut ua om ahi kei ua, lametna a omsakpa ziak ahi zaw hi. Thilsiam tengteng leng siatna sikha a kipan suahtaksak in a om ding ua, Pathian tate noplenna thupi ah a lut ding uhi. Thilsiam tengteng a tun, tengteng tutan in thum leh nauvei na thuak in a om uh chih i thei ngal ua, thilsiamte kia hilou in eite ngei kha gah masa tengte leng ta hihna kilatna i pumpi tatna ngak in i lungsim sung uah i mau uhi. Huai lametna a hotdam i hi, i lah i hi ngal ua. Himahleh muh theih gige lametna zaw lametna ahi kei. Kuan muh theih gige a lamen a, i muh louh pen i lametna bel i ngak teitei hi. Huan, huai bang in kha in i hatlouhna ah hon huh zel a, bangchi a thum ding ahi, thum ding ahia chih i thei ngal kei ua. Himahleh kha in mauna gen vual louh in hon thumsak zel hi. Pathian deihlam bang zel a mi siangthoute a thumsak zel ziakin lungtang enpan kha deihlam a thei hi. Pathian a it miten, mi a it mite amah a seh bang a, a sapte adingin a hoihna ding uh thil bangkim a samkhawm chih i thei hi. A theih kholhte, ama tapa batpih a om dingin a sep kholh a, a unau tampite laka ta masapen a hong hih theihna dingin, huan a seh kholhte a sam a, huan a sapte siam a tangsak lai a, siam a tansakte a pahtawi lai hi. Khrist a Pathian itna. Huai thu ah bang i gen ta dia le? Pathian ei lama a pan leh kuan ahia hon zou thei ding? Aman tapa a neih ngei leng hawilou a, i vek ua ding a pepan thil tengteng a thawnin a hon pe tawk kei dia hia? Pathian mi telte kuan ahia hek ding? Siam tangsakpa lah Pathian ahi ngala, kuan ahia siam louh tangsak ding? A si pen Khrist Jesu ahi, a thou nawn zota a, Pathian taklama om hon gensakpa ahi. Khrist itna akipan kuan ahia hon khen ding? Gimthuakna in hia, lungngaihna in hia, sawina in hia, tam in hia, vuaktanna in hia, lauhuaina in hia, namsau in hia? Nangmah ziakin nitumin thahin ka om ua, goh ding belam banga sim ka hi uh, chih gelh bangin. Khenlou hial ding, huaite tengteng ah na hon itpa ziakin vual tungtuangte sanga tungtuang zaw i hi uhi. Sihna hiam, hinna hiam, angelte hiam, thupinate hiam, thil om lelte leh thil hong om dingte hiam, thilhihtheihna leh sanna, thukna leh thilsiam dangte himhim in leng, i Toupa Khrist Jesu a om Pathian itna akipan hon khen thei kei ding chih diktakin ka theichian hi.